Umongameli uRamaphosa ulindele ukuba athethe nesizwe ngokuhlwanje emva kwezindululo zegqiza lophando lwe-Section 89 zokuba kusenokwenzeka ukuba uphule umgaqo-nkqubo. It was an unprotected strike, so we didn't have any information regarding this closure. Amapolisa esixeko saseRhawutini athi othusiwe ngumngcelele ongagunyaziswanga we-EFF obhekise kwi-ofisi yejaji entloko kuqhankqalazo lokukhululwa kwaYanus Walusi. Molweni makhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Kulindeleke ukuba umongameli Ramaphosa enze intetho ngokuhlwanje kulandela iziphumo zophando lwegqiza elizimeleyo lengcali sokuba umongameli unetyala kufuneka ephendule kulo malunga nebholo lefama yakhe iphalaphala. Igqugula le-ANC epalamente lithi nanjengoko ezi ziphumo zifunyaniswe ngakumongameli weliqela zingabopheleli eliqela lithi kusekutsha ukuba kunikwe ingqalelo amakhwelo ukuba uRamaphosa ehle esihlalweni. uRamaphosa unqumamisile umsebenzi wakhe wasepalamente ngolwesine emva kokuba efunyenwe ukuba ngahle wophule umgaqo-siseko nesifungo sakhe seofisi ligqiza lesolotya u-89. Kuqala iofisi kamongameli inqumamise indibano nonondaba ebiza kunika ezisematheni malunga nenkqubo yakhe yevekezayo. Emva koko wacela kunqunyanyiswe iseshoni yokuphendula imibuzo ebeza kuyibamba kwibhunga lesizwe lamaphondo. The letter noted that the Section 89 independent panel process has been unprecedented in the life of South Africa's constitutional democracy, and that the recommendations of the panel and their implications to the stability of the country required that the President take some time to carefully consider the contents of the report and the next course of action to be taken. Kusenjalo i-ANC epalamente ithi fanele kulandelwe inkqubo efanelekileyo umongameli usayiphonononga ngobunono lengxelo. That is premature to even to call for that. That report, if you read it, it says he may, it may. They are not very certain, and therefore President must read the report and see if he wants to respond on all four. He must be allowed before he resign. Umajodina uthi abakaxoxi beligqugula ngalombandela iingcinga zabo zakwaziwa ngemini yengxoxo. Le ngxelo iza kuxoxwa iNational Assembly ngolwesibini wevekezayo kwaye isigqibo sakuthathwa sisininzi. Dingilulama Matya weendaba ze-SABC epalamente Kapa. Ukanti apha kumagumbi ethu sasazo sinayo umhleli wezopolitiko uMzwandile Mbeje. Mzwayi, siyakwamkela. Ingathi izinto zitshintshile ngoku, ingaba kusakwenzeka ntoni? Njoba besishilo nje ukuthi besilindele umongameli ukuthi ekhulume nesizwe namhlanje ngehora lesishiyagalo lombili ngo-8. Sekushintshileke usomlomo kamongameli njengamanje uqeda ukukhuluma nosizwe ukuthi cha umongameli useqoke ukuthi akazi ukwazi ukukhuluma nesizwe namhlanje ngoba kusamele ukuthi ekehlangane nabantu abathize. Uzokhumbula ukuthi kusasa kunomhlangano omkhulu we-NEC lapha ezohlangana khona nozakwabo. Ngiyacabanga ukuthi ucabange ukuthi noma ngabe isiphi isinqumo azosithatha kumele mhlambe ekwazi ukuthi ehlangane neneqembu okuyilona phela elimthumile. Uma ukuthi ubeqoke ukuthi uzothatha isinqumo sokuhoxa kuyodinga ukuthi elitshele noma ethatha isinqumo sokuthi cha uyaqhubeka kuyodinga ukuthi elitshele ikakhulukazi ngoba phela i-NEC iyona eyisigungu esiphezulu. Ingakho ke lokhu lomhlangano ungasaqhubeki kumbe lenkulumo kamongameli ngasaqhubeki. Masibuza ukuthi izoba nini bathe izoba khona nje einsukwini uma ngabe esekhulumene nabo bonke abantu ababalekile kulendaba. Kodwa masibuyele ke kule ndaba ye-Section 89 ingabe ithetha ukuthini kankumongameli? Uzokhumbula phela ukuthi i-Section 89 kusho ukuthi lelo thimba elali okwakuthiwe alibheke ukuthi ngempela kukhona yini umongameli okungekho emthethweni akwenza ngoba phela abantu bebekhuluma ngodaba losephalaphala lokuthi umongameli kwakufuneke ebike into ayenza yaphambana nesikhundla sakhe sobumongameli. Kwase ukuthi ithimba labameli eliholwa amajaji ahlonishwayo izolo-ke lasilinquma ukuthi cha njoba sesibhekile kunabo ubufakazi bokuthi kungenzeka ukuthi umongameli
kukhona ukuphula umthetho akwenza ngenxa yokuthi umongameli uyinhloko yombuso uma kuukuthi lokufuna kwenzeke iphalamende ke kuzomela ukuthi ke libhunge ngalolu daba ingakho ke ngolwesibili iphalamende lizohlangana libheke lo mbiko ukuthi lenze njani uma ngabe siqhubeka nalombiko ke kungenzeka ke beqalise inkambiso lokho kuthiwa ke ukumphenya okungathi kuholele ekutheni ekhishwe embusweni Mzwayi iqukula le-ANC lithi amakhwelo ukuba umongameli ehle esikhundleni kukhawulela inkomo zisiya kusela ingaba kunjalo iqembu lakhe angicabanga ukuthi bazovele bevume kalula kanjalo ukuthi ngoba nakho ithimba lithe kukhona okungekho kuhle akwenzile akahambe ingakho uzwe ngisho noPhemi Majodina ethi cha umongameli akazinike isikhathi ebhekisise ukuthi ngempela kusho ukuthini uma kuukuthi uqoka ukuthi mhlambe lo mbiko uyamcindezela usengehlayo kodwa uma kuukuthi ucabanga ukuthi usengakwazi ukulwisa akenze njalo sibambe ngazibini lo ke ngumhleli wezopolitiko kweliziko uMzwandile Mbeje Amaqela aphikisayo amemelela ukuba alahle kwisikhundla sakhe njengomongameli welu mnumzana Cyril Ramaphosa kwelinye icala umbutho wakhe i-ANC uthi usawuqwalasela umba wezindululo zokuba kusenokwenzeka ukuba wophule imiqathango Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen umemelela ukuba uburhulumente beli buchithwe ze kubanjwe unyulo ngokukhawuleza. uSteenhuisen uthi abemi beli abasenathemba ngakuRamaphosa kwaye akufunekanga nikwe uxanduva lokukhokhela eli lizwe. That option is for a simple majority of 50% plus one of the National Assembly, your representatives, to vote for the dissolution of government, which would then trigger an early election. Section 50 of the Constitution makes provision for precisely the scenario we've ended up with today, where the President and his government have now lost the mandate and the legitimacy to govern. Ukanti umbutho ulawulayo uthi uzakulandela inkqubo zawo phambi kokuba ufikelele nakwesiphi isigqibo ngomba wefama kamongameli Ramaphosa iphalaphala. The ANC has not even received a report. It would be unfair for the African National Congress to express itself and place before the public a position unprocessed by its own structure. Kusenjalo inhloko yeofisi yobukameli kwe-ANC ithi abantu mabathobe amaxhala njengokule komiti ivumile ukuba kusekho ubungqina engakhange ibifumane. The panel says, look, there are these conclusions, but these conclusions are not sort of conclusive because there's things that we couldn't get to. No, I'm speaking broad terms to that particular report. If you look, for instance, from paragraph, I think it's 81 and downwards, from 79 and so on, the panel is very clear on the fact that this is not conclusive, and the panel makes a point that we think that he may have something to answer. They don't say he has abused his power. Kusenjalo uninzi lwamaqela aphikisayo amemelela ukuba uRamaphosa ahle ngokukhawuleza esikhundleni sobungameli. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa athethe nesizwe kungekudala nangona kungekaziwa nini na kulandela iziphumo zophando lwe-Section 89 zokuba kungenzeka ukuba mhlawumbi wophule imiqathango ngokuphathelene nebholo lefama yakhe iphalaphala. Iqukula le-ANC epalamente lithi nanjengoko ezi ziphumo zifunyaniswe ngakumongameli weliqela zingabopheleli eliqela lithi kusekutsha ukuba kunikwe ingqalelo amakhwelo ukuba uRamaphosa ehle esihlalweni. Ukanti abemi beli bavakalise izimvo zabo ngalomba wokwebiwa kwemali kwifama kamongameli Ramaphosa iphalaphala. Ukuthi xa usilwa usemfazweni bakhona ichaphaza noma linye elikutyhopayo njengoba unxiba into emhlophe nje singajongi ichaphaza lemnyama kuphela siyiyeke i-overall emhlophe masike simjonge umongameli ngoba zikhona izinto ezinhle azenzileyo bakithi. But firstly, I think it's disappointing. I mean, as a president, you look up to them, you expect them to deliver better. You know, and if you find out things like the money was hidden in the mattress, it makes you question a lot. Because why would you take that amount of money and put it in the mattress? Mimbono wami ngibona ngasi Mr President akuthingi kusazaphuma because akasengabi nelicala. Ubangabi khona into efumanekayo ku president makathathwe. Bekumele bangoku kuthethwa ngaye wehlile. Akasengu president bekumele ba wehlile kukho ibambela lakhe pha.
President Cyril Ramaphosa, I believe that he should answer for the said allegations against him. It won't save South Africa right for him to stand as president while having a serious issue such as this. Ramaphosa needs a second chance because he is still a human being, and every human being makes mistakes. So I think it was a mistake, and that mistake he will fix it. We must give ANC a chance to deal with the issue of Palapal, and the president himself will respond on the so-called allegations. We as individuals, personally, I think we don't have much to say, but the president himself will respond to that. Ase uRamaphosa aphendule because zininzi into esifuna uzazi uba kwenzeke njani ukuze ithi ifike pha kule ndawo ifike kuyo namhlanje. We as the nation, we are saying nobody is above the law. So we think that the president must come clean and be honest with us because we are the one we are suffering. So the president must come out and tell us exactly what happened to Phalaphala Sakhe. Amapolisa esixeko saseRhawutini athi othusiwe ngumngcelele ongagunyaziswanga we-EFF obhekise kwi-ofisi yejaji entloko ngalentseni. Lo mngcelele udale uphazamiseko ekambeni kwezithuthi. I-EFF ithi lo mngcelele ubanjwe nanjengoko uchasene nokukhululwa kwaYanus ngenqawule emva kokuchitha phantsi iminyaka engama-30 ngokubulala wayinkokheli SACP uChrisani ngo-1993. Lo mngcelele we-EFF udale uphazamiseko ekahambeni kwezithuthi ku-N1 eRhawutini. Lo mngcelele ubanjwe ngokuchasene nokukhululwa ngenqawule kwagwetywa ngetyala lokubulala uChrisani ngo-1993 uYanus. I-EFF ithi ukukhululwa kukaWalush kusingela phantsi inzame ezenziwe susele lilizwe lafumana idemokrasi. Eli qela lithi oku kuyinxalenye yoxolelwaniso olunganyanisekanga. The Chief Justice Zondo has evoked instability in our country. And he must know that he has spat on the grave of the freedom fighter Chris Hani. And he must know that we are not going to tolerate his role as an instrument and a custodian of white supremacy. Amapolisa ogcina ocwangco aye achitha abaqhankqalazi bebesingise kwi-ofisi yejaji entloko eMidrand eRhawutini. It was an unprotected strike, so we didn't have any information regarding this closure. So officers had to maneuver through the traffic to get to the site. And initially, when our officers engaged with the protesters, they did receive a hostile received a hostile environment. Iindaba zokukhululwa kukaYanus zidale isankxwe kweli lizwe. Uninzi kuquka umbutho olawulayo we-ANC luyalugxeka elinyathelo. Njengoko namhlanje ihlabathi liqaphela usuku lwesifo sikagawulayo, uMzantsi Afrika sele udlala indima enkulu ukuqinisekisa ukuba abantu banolwazi oluphangaleleyo ngentsholongwane ye-HIV kwakunye nendlela zokuzikhusela kuyo. Kodwa nangona kunjalo abantu basenoloyiko lokuvavanyela le ntsholongwane. It begins with us taking responsibility. Kekholelwa ukuba ikliniki yaseHillbrow eRhawutini ngeyona ixakekileyo kweli. Njengoko kungena kuyo abantu abangaphi kwe-17,000 befuna unyango ngenyanga. Mongikazi uDaphne Kodzwana uqala usuku lwakhe ngokunceda umama usemtsha nozokuvavanyela i-HIV kunye nosana lwakhe. Ilazosana khona ukuthi avuma ukuthi uSister Kodzwana ateste wena aphinda ateste nomntwana. Le nkqubo iqala ngoluleko lwasengqondweni ukuqala. Iline yodwa ibonisa wena ukuthi le test iyasebenza. Imali ehlala ine-line eyodwa, ne? Mayisebenza usho ukuthi ama-results lawa izokunika wona siyakwazi ukuwafunda sibe satisfied ngawo ngoba i-test yethu itestilwe iyasebenza. But ama-line wethu makabuya sekawu-2 then abonisa ukuthi i-HIV test yethu i-positive. Umama lo uvumile ukuba singene kweli gumbi emva kokuvavanyo bayabalinda imizuzu eli-15. Ngibone kubaluleke kakhulu ukuthi ngizele umntana msiteste sihlale siyazi ukuthi i-status sethu sime kuphi. Le kliniki yaseHillbrow ihlala ixakekile kodwa umongikazi bayazama ukuqinisekisa ukuba uninzi lwabantu bayalufumana uncedo. If everybody was willing to do the test, they will get help sooner because we will get a lot of positives and we will start treatment. We are starting treatment the same day
kodwa kwelityeli ibelivuyo lodwa kulo mama njengokwefumaniseke engenayo intsholongwane ye-HIV kwaye uninzi luyakhuthazwa ukuba luvavanyele le ntsholongwane. Empuma Koloni imeko yamaziko ezempilo angekho semgangathweni sengumngeni kubantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Umbutho wamachantliziyo lela ukufumana unyango kwabana le ntsholongwane i-TAC uthi ukungafumana amachiza onyango kweli phondo kudala ukuba uninzi luyeke ukusebenzisa amachiza athomalalisa ulwamvila lukagawulayo. Kumngeni wemihla ngemihla ukufumana amayeza e-ARVs kwaba baphila nale ntsholongwane. Oneminyaka engama-43 uNoxolo Tutu uphila nale ntsholongwane. Lo kaTutu uthi ukhe wayeka ukutya iipilisi zakhe amatyeli amabini ngenxa yokunqongophala kwamayeza. Sithetha nje uxhomekeke ukufumana amayeza kwabanye. Ukufumaniseka loo nto njengangoku into yobana bathi mos basingathathi iipilisi abanye abantu. Xa kunjalo uye ubhenele kwelo lixa into yobana makwazi uba uqaleke ngokudla wakho otyale treatment yakho. I-Treatment Action Campaign imemelele kurhulumente aqinise isandla ngokubonelela abo baphila nale ntsholongwane ngamayeza. Government kwethu must roll up the program yakhe yokubanikeza i-treatment ye-3 months to 6 months so that bangabi nokwazi usuku besiya ezikliniki rhoqo. Isebe lezempilo ephondweni lithi lo mba uphantsi kwengqwalasela. Isebe liyifumene le ngxelo. Nangona kunjalo liyaphikisana neengxelo zokunqongophala kwamachiza e-ARVs kumaziko ezempilo kumasipala ombaxa weNelson Mandela Bay. Ibhunga lentsholongwane ye-HIV and AIDS ephondweni lithi kule minyaka 5 idlulileyo izinga lokwesulelana ngale ntsholongwane lehlile ngomyinge ka-35%. In the previous cycles of 5 years we were hovering around 15%, 10% of reductions. So we took quite a huge jump this time around, and we were starting to see that the stubbornness of reducing new infections that has been there is starting to dwindle. Ngokwengxelo yakutshanje ngabantu abaqikelelwa kwi-8.2 million kweli abaphila nale ntsholongwane. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseGqeberha. Ixhego elinama-60 ubudala liphantsi kogcino lwamapolisa emva kwesityholo sokuba lidlwengelwe yintwazana eneminyaka 9 eKimberley eMntla Koloni. Le ndoda inqakulwe yavalelwa izolo emva kokuxelwa ngulo mntwana kusapho lwakhe. Umama womntwana ofunda ugrade 2 ufuna intombi yalo yenzelwe ubulungisa. Umama warentwazana utyhola ngelithi intombi yakhe idlwengelwe iintsuku ezine zilandelelana kwiveki ephelileyo kwaye oku kumphazamise emphefumlweni nasemzimbeni. I'm heartbroken. I don't know what to do when the child is sleeping next to me. You keep crying, Mama, this painful year is painful year. That is also painful to me. Kutyholwa ngelithi umtyholo oyititshala ulukuhlela umntwana ngemali ezama ukumvala umlomo. He must always be in jail because of children. For now they are not safe. Eli xhego kulindleke ukuba libuyele enkundleni kwiveki ezayo. 60-year-old teacher from Platfontein near Kimberley has appeared in the Khalishiwe Magistrate Court where he is facing charges of rape. He is remanded in custody until the 7th of December for possible bail application. Noxa umtyholo ephantsi kogcino lwamapolisa kodwa le nkosikazi ithi kusekude engqinibeni ngaphambi kokuba baphole baxole ngesizehelegu sihlasimlisa umzimba. Siziqoshelisile ngokuhlwanje oxa bethu bayabuya ngomso ngolwimi lwesiZulu kwangeli xesha. Kamnandi mawethu. Manibambe ngasibili bethuna izindaba endibulise kwemzondo
Ndikwamkela kaloku apha kwidesika yethu yemozulu nansi ke eyakuchaza siqale ngokujonga ngokubanzi la ngxelo yethu ke yemvula nomoya ngokuhlwanje lokho kusibekela impela futhi kuyingqe ezininzi ezikwimpuma yelo mzantsi Afrika ngamandla kwangingqe ethanda ukuphakama futhi phaya ephondweni lempuma koloni ngo-60% lamathuba ezamvula phakho lesuthu kwakhona futhi empuma yase-Free State nendawo ezininzi kwakhona phaya KwaZulu Natal kummandla ngokubanzi phaya empumalanga kanakhulu ke futhi eNorthern Cape kwana lemeko kuyaqhuba nasekuseni phaya ngomso nazo ke ezazibhaquze kummandla KwaZulu Natal embindini futhi phaya empumalanga kusibekele nje phela phakho Pretoria Johannesburg Free State nakumbindi nje uphela welaphondo lempuma kolonaso kembukelo emfulumkweni namhlanje sawula moya ubhudla ngokuqatha phaya phakathi koGqeberha ePort St John's eBisho naphaya eMthatha lemeko futhi iqhube kwakhona ngomso nango kwanamathuba alamililo yamadlelo phaya eNorthern Cape nekungcengeze kwimpuma yelaphondo laphaya empuma kolomashongo maqondo wethu kuyobushushu phansi futhi ngokuhlwa konamhlubu phako Port St John's neziphaluka phaya kumnandi ngo-13 efana wakhe phofu naphaya eMthatha ozinzileyo phaya eMount eziphunzana naphako amalinda nokukelishumi nje elesixhenxe ngokuhlwa namhlanje kaladoko futhi kusaphole kakuhle ngaye la 18 ehafu buye nje bengamashumi kuphela ngokuhlwa kanti ntshona koloni phaya eKapa lodumo futhi ku16 namhlanje efanake naphaya eGeorge ngo15 Oudtshoorn kushushu kamandi phaya ngeshumi nesibhozo Riversdale buye bengu17 kanti bebubanda noko phaya eSutherland ngo11 efana ke phofu naphaya eCalvin amaqondo bushushu ke aphezulu ngemva kwemini yethu uyangomso inqatsini phaya ko-Appington ngamashumi mathathu ekhatshwa sisibhozo kanti kuhle futhi Springbok ngo30 kutshise impela phaya eCalvinia ngaye la 34 Fredendal 27 Sutherland 31 kanti Worcester ngo31 phole kamandi kodwa phaya eKapa ngo24 eGeorge ngamashumi 25 Oudtshoorn inqatsini ka35 eGqeberha phole kamandi futhi ngamashumi 28 ngomso buphaya eMonti wena ngo31 etshisa kakhulu efana ke phofu naphaya eKomani ezibeleni ngayo 35 kokugqibela Bloemfontein ngo30 mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli